Tiwandireni ndi manja awiri mprogram inanso ya Kumvetsa Za Independent Complaints Commission. Imene ndi program ine imakufikani lolemba loyamba lililonse la mwezi. Program ine tinayamba kupita mwezi wa July ndipo itokhala program yathu yachisanu imene takhala ndithu tikufotokoza zambiri za Independent Complaints Commission ICC, bungwe limene limamva madandaulo anthu makamaka pakagwiridwa ntchito ka apolice. Ndi program ineyi timakhala ndi akuluakulu kuti atifotokozere zambiri zimene akuchita kuti ntchito imene yokumva madandaulo anthu ithe kupita patsogolo, komanso osangoti anthu azingopereka madandaulo kokha, koma anthuwo nkhani zawo zifufuzidwa komanso kuthandizidwa. Ndikulandireni ndi manja awiri mprogramu ine ndine Chance Mulozabanda, ndipo leronso tikhala tili limodzi mpaka cham'ma 6 koloko muno kuti timve zambiri za Independent Complaints Commission komanso nthambi zosiyanasiyana zimene akugwira nazo ntchito. Poyambirira mprogramu uyi ndimafuna ndilandire Joe Zangazanga amene ndi Principal Investigations Officer ku Independent Complaints Commission ICC. Tikulandireni ndi manja awiri mprogramu uyi. Zikomo kwambiri bambo Mlozi. Komanso mprogramu uyi madzulo ano tili ndi Superintendent Mark Funsani, iwo ndi Principal Investigations makamaka ndi investigator kapena titofufuza zinthu ku Professional Standards Unit Malawi Police Service. Tikulandireni ndi manja awiri mprogramu uyi. Zikomo kwambiri Chance. Komanso ndimafuna ndilandire Mande Pondani amene ndi ofalitsa nkhani ku ofesi ya mtetezi wa anthu ambiri timadziwa ndithu kuti ombudsman. Tikulandire Mande mprogramu uyi. Kwambiri. Komanso mprogramu uyi lero tili ndi Rasford Chilalo kuchokera ku Malawi Human Rights Commission, iwo ndi Principal Disability and Elderly Rights Officer Investigations, amachitanso ndithu zofufuza. Tikulandireni Chilalo mprogramu uyi. Zikomo kwambiri Chance. Kuyambira penipeni ndiyambe ndi ku ICC Zangazanga, mwina mungotitengerako mbuyomu nkhani zikuluzikulu poti programu imabwera kamodzi pa mwezi, mwina mpofunika kuti mwina tingokumbutsana nkhani zikuluzikulu zimene tinazunika mprogramu yathu imene tinali nayo mwezi wa Oktoba. Zikomo kwambiri Chance Mulozabanda ndi omvera onse. Ndikofunika kuti mwina ndingolongosolaso zimene ife a Independent Complaints Commission timapanga kuti nkutheka kuti pali ena amene akumvera programu ikoyamba. Ife a Independent Complaints Commission timalandira madandaulo ochokera kwa anthu amene akudandaula malingana ndi magwiridwe a ntchito a polisi. Ndi tikalandira madandaulo amenewo timafufuza kuti tidziwe choonadi ndi chani chimene chinachitika, ndi pamene tapeza kuti apolisi oda analakwitsa ndipo nkhani yake ndi ya criminal, ndi kuti ife timatenga zimene tapezazo ndumbo nonse kupititsa ku Office of Director of Public Prosecution ndi kuti munthu olakwayo akatengeredwe ku bwalo la malamulo. Pamene tapeza kuti nkhani inali ya discipline, ndi kuti timatenga umbono umene tili nawo kupitisa kwa Inspector General of Police kuti wa polisi amene walakwitsayo akathe kumpanga discipline kudzera ku code of conduct yawo ya polisi. So makeses ambiri amene timakonda kulandira ndingone kuti makesi amene timalandira ndi kufufuza ndi pamene munthu wamwalira ali mu chitolokosi cha polisi kapena wavulala ali mu chitolokosi cha polisi, kapena pamene munthu wavulala chifukwa cha action ya polisi, ifeyo timayenera kulandira kesi imeneyo ndi kufufuza. Kaya munthu anatsekeredwa popanda chifukwa, anamenyedwa kuti achite confess, avomere mlandu, makesi ngati amenewa ndi amene timafufuza. Mwachidule ndinene choncho Chance. Zikomo kwambiri ameneyo ndi Zangazanga ochokera ku ICC office imene imamva ndithu madandaulo anthu. Ife nzika za dziko lino ngati tili ndi madandaulo okhuza amene apolisi akugwirira ntchito, office yake ndi imeneyi. Ndiye timapereka mpata ndithu mprogramu uyi kuti ngati muli ndi ndemanga kapenanso mafunso mutha kutifunsa ndithu. Nambala zathu ndi zomwe zija 0991525252 0991525252 imene ndimene mungathe kuyimba. Koma ngati mufuna kutumiza uthenga wa pa telefoni ya m'manja mutha kutumiza pa 0991158841. Ndimafuna ndipite ku Malawi Police Service. Funsani, ntchito zikuyenda bwanji pakadali pano tikamaona nkhani imene ya madandaulo osiyanasiyana amene anthu akumadandaula kudzera ku Independent Complaints Commission? Zikusintha zinthu kapena ndi mmene zinalili mbuyo muchi? Zikomo kwambiri.
ndifotokoze kuti chikhazikiro cha office ya professional standards unit taonapo kusintha kwambiri and actually ndima meeting amene takhala tikupanga komanso ma awareness ena kudzera pa wireless ino anthu ambiri tsopano amba kudziwa za office ya professional standards unit imene ikupezeka pa headquarters komanso ma region athu onse 6 amene ali Malawi ali mdziko lathu la Malawi. Kuchokera anthu amene office ina khazikitsidwa zafika lero ndikuonabe kuti ma complaints athu amba kutsika, anthu ambiri akuidziwa office imene ntchito zake imene magwirira. Even athu apolice akudziwanso kuti pali office ya professional standards unit imene ntchito yake ndiyo kufufuza ma allegations kapena ma complaints against officers of Malawi Police Service kapena police ngati organization. So machidule ndingane kuti tuona kusintha kusiyana ndi mmene zinalili kale. Sikwambiri. Afunso ndi pali mgwirizano utani pakati pa professional standards unit ndi independent complaints commission magwira ntchito motani? Office ya independent complaints commission ndi PSU tilingati anthu amodzi ifa tonse tupezeka under section tupezeka mu police act ma section osiyana of course 148 148 ifeso tupezeka pa section yathu. Komano tinganene kuti chibwerere ndi office ya ICC ndi ife pali ubale wabwino kwambiri tikakhala ndi nkhani zimene tikuna kuti mwina mazativuta timapanga lifa kwa iwowo iwonso akhala ndi nkhani zawo zimene akuna kuti mwina zibwerere kaye kwa ife amatipanga lifa kwa ife. So pali ubale wabwino kwambiri umene tikuona kuti ukapitiriza zonse zikhala zikuyenda bwinobwino. Tathokoza kwambiri tini mwayi kuti mprogramu lero madzulo ano tili ndi amene akuyimira Malawi Human Rights Commission komanso amene akuyimira office ya mtetezi wa anthu. Mabungwe onsewa timakhala ndithu tikumva anthu akupita kukadandaula ku nkhani zosiyanasiyana. Apita anthu kwa ombudsman kukadandaula, ena aya apita ku Malawi Human Rights Commission kukadandaula. Ndimafuna kuti nimvetsetse kuti kodi nkhani zimene zimatha kupita ku office ya ombudsman ndi nkhani zimene zimapita ku ICC kusiyana kwake kumakhala kotani? Tiyambire ku office imene ya mtetezi wa anthu mande. Zikomo kwambiri. Mungu kudziwa chance kuti office ya ombudsman inakhazikitsidwa ngati kuonetsetsa kuti maofisi aboma onse akugwira bwino ntchito motsatira malamulo, kulemekeza ufulu wa anthu komanso ndondomeko zimene zilipo. Kusonyeza kuti ngakhale mmene ICC ilipo ngati kulandira madandaulo a anthu, koma ngati pangapezeke mwina nkhani yoti kwa ICC akuchedwetsa, munthu athobweranso kwa ombudsman kuzadandaulaso kuti ndinapita ndi dandaulo kwa ICC yokhuza police motere koma ndakumana ndi vuto lakuti. Andi ngakhale ICC ili chomwecho ku polisiko panopa ngakhale ombudsman isakutenga ma criminal cases, ma complaints amene ananena kuti akumapita kwa ICC, koma ngati kuli ma administrative ndondomeko zina zake sizikuyenda bwino, anthu amatha kubwera kwa ombudsman, koma ombudsman amatha kuliunika dandaulo lija. Andi pamene akuna zoti iyi ipite kwa ICC imatha kupita, pamene yo malingana ndi malamulo athogwiritsapo ntchito mphamvu zawo amatha kugwira ntchito. Kusonyeza kuti kubwera kwa ICC kwathandizira danga limene linalipo kale loti tonsefe tithandizane kuti nthambi za boma zizigwira bwino ntchito pothandiza anthu akapita kukafunako athandizo lawo. Ndiye pakali pano takhala ndi mikumano yambiri yochulukirapo chikhazikitsireni bungwe la ICC kuti tonsefe tikhale ndi udindo tsopano woti taziwitsa Malawi kuti tsopano kwakhala ngati kwabwera ombudsman wa polisi. Nkhani zambiri mwina zimene timalandira ngati ombudsman panopa zokhuza polisi ndoti zomapita kuti kumeneko. Ndiye pakali pano ubale wathu uli bwino kwambiri ndipo tikuona zoti kumene tikupita kutsogoloko tonsefe tithandizana kuti apolisi athu mdziko muno azigwira bwino ntchito yawo, akuchita bwino kale koma mwina ankelenkele kuposera mmene zinthu zikuyendera pano. Muti sizimatheka kuti nkhani yomweyo ili ku office ya mtetezi wa anthu, nkhani yomweyo ili ku ICC, yomweyo yapitanso ku Malawi Human Rights Commission? Ayi ndithu mukaona malamulo amachita kuletseratu kuti ngati nkhani ili ku mabwalo ena kaya ndi ku court ka ku Human Rights Commission ka ku SB ndoti imeneyo ombudsman sangatenge, malamulo samavomera zimenezo. Chabwino achilalo ku Malawi Human Rights Commission kuti mamvanso ndithu kuti anthu amapita ndithu kukamang'alanso kumene kuti pena pake ena akana ndiponda phazi ufulu wanga andiphwanyira. Zikumayenda bwanji kuti pakhale ndithu kusiyana anthu azidziwa kuti nkhani yetu ndi yaku Independent Complaints Commission, nkhani ndiyoti ife ku Malawi Human Rights Commission titha kugwira nayo kapena ndithu kufufuza? Mukumachita zotani kuti pakhale kusiyana pakati pa ntchito yanu ndi ntchito ya ICC komanso pakhale mgwirizano?
zikoma kwambiri chance chifukwa cha funso limenelo, funso lofunikira kwambiri kuti anthuso adziwe kuti kodi zikumayenda bwanji nanga pali kusiyana kwanji pakati pa bungwe la Malawi Human Rights Commission komanso nthambi zina zaboma. Makamaka choyamba mwina ndilongosole kuti nthambi zimenezi ndi nthambi zija zoti zinakhazikitsidwa ndi malamulo a dziko lino. Cholinga chake mwina ndikubweretsa ulamuliro wabwino kuti tiziona kuti kodi nthambi zosiyanasiyana za boma zimene zimathandiza anthu munjira zosiyanasiyana zikugwira ntchito bwanji. So tikaonetsetsa ngati bungwe lathu la Malawi Human Rights Commission ndi bungwe limene malamulo a dziko lino akulu aja timati constitution ndi amene anapereka ndithu mphamvu zazikulu, pa chizungu tikhoza kuti broad mandate yokhuzana ndi nkhani zokhuzana ndi maufulu anthu osiyanasiyana. Number 1 kupititsa patsogolo maufulu amenewa komanso kuwateteza, mwina kuwateteza kudzera mu kafukufuku osiyanasiyana. So ifeyo pofuna kuonesa kuti malamulo amene akupita patsogolo komanso ufulu wa anthu kutetezedwa mosiyanasiyana, nanga anthu akhoza kusiyana bwanji pakati pa bungwe la Malawi Human Rights Commission komanso mabungwe ena mwina ngati bungwe la mtetezi wa Malawi la Ombudsman kandi zathu a Independent Complaint Commission. Timakhala ndithu ndi maprogramu osiyanasiyana aja timacha mwina awareness maprogramu ophunzitsa anthu zosiyanasiyana. Ndiye tikamapanga zimenezi timathanso kuwaphunzitsa kuti ngati bungwe la Malawi Human Rights Commission nkhani zimene timalandira ndi izi. Komanso kwathu anthu akakhala kuti abwera kuzadandaula, ifeyo nkhani kabwera timayiunika bwinobwino ndikuona kuti kodi mandate yathu kapena udindo wathu umene malamulo anatipatsa ukulekeza pati, nanga nkhani tikhoza kuitenga kapena titumize kosiyanasiyana. So tikaunika malamulo aja tiona kuti nkhani iyi ikhoza kukhala bwino kuti ipite ku Independent Complaint Commission, timaitenga nkhani ija ndi kuwatumizira zathu a Independent Complaint Commission. Kaya tikuona kuti mwina nkhani iyi ikuyenera kuti ipite ku Malawi Police Service, makamaka zikakhala nkhani zija zokhuzana ndi criminal, timauzanso anthu aja kuti nkhani iyi kumene ingapite bwinobwino ndi ku Malawi Police Service. So timatha kuwalembera kalata imene pa chizungu timati referral letter kuti nkhani iyi ikuyenera kuti akakuthandizireni nda zathu a Malawi Police Service kapena nkhani ikuyenera kuti ipite ku office ya Ombudsman. So mwachidule chance mmenemo ndimene nkhani zathu zimayendera. Chabwino ungokumbutsani ndithu kuti nambala zathu ndi zomwe zija 0991525252, ngati mufuna kuimba telefoni 0991158841 and nambala imene mungathe kutumiza SMS. Mabungwe onse kapena nthambi zonse zimene zili pano madzulo ano ndi mabungwe amene magwira ntchito yotumikira anthu, ndipo tikamaona nkhani imene ikukula kwambiri masiku ano ndikuti nzika zikumaoneka ndithu kuti zikumatenga lamulo m'manja mwawo. Tikuona nkhani za mob justice mwachitsanzo, anthu akagwira wakuba angoona ndithu kuti mwina agwiritse ntchito ndithu zimene angathe kuchita. Tinene kuti anthu akutaya chikhulupiriro ndi mmene ntchito mukuyendetsera mabungwe ngati amenewa. Tiyambe ndi kuti tiyambire kuti tiyambire ndi ICC kena kuti tipita kwa Ombudsman, Malawi Human Rights Commission komanso ku Malawi Police. Chance ndi omvera onse. Ichi ndi chifukwa chake boma linaona kufunikira kuti likhazikitse office ya Independent Complaints Commission. Ndicho cholinga chofuna kubwezeretsa public trust imene Amalawi ndi anthu ena onse okhala mdziko muno anali nayo. Muona kuti mbuyomo ma cases a mob justice amakhala ochepa kobasi, koma panopa ma cases akumachuluka kwambiri chifukwa chokuti anthu amaona kuti tikantenga munthu yopita naye ku polisi akamutulutsa ndi kuli bwino tingochitiratu kuti tithane nazo. So ndi chifukwa chake boma linaona kuti ife tibwerepo ndi cholinga chonena kuti pamene tikufufuza ma cases amene akuchitika okhudzana ndi apolice, tikachotsa ma bad apples amene alipo chifukwa tinene chilungamo alipo ambiri amene amagwira ntchito professionally ku Malawi Police Service. Izi timakumana nazo pamene tikufufuza kumaona kuti koma munthu yutu is very professional, wekhaso machita kusirira kunena kuti azidaka matere, koma like any other organization kuliso ma bad apple. So titati kuti at the end of the day ma bad apples amenewa akumana ndi lamulo
izizi zidzathandiza kuti anthu adzakhala trust imene anali nayo Malawi Police Service idzabwerera, ndiye kuti ma cases a mob justice adzacheperako, komanso anthu ofuna kuthandizira kugwira ntchito ndi polisi adzakhala ochuluka, ofuna kubwera kuipatsa information polisi adzachuluka. So yes, mob justice yachuluka padakali panopa chifukwa chonena kuti chifukwa cha makesi awiri atatu mwina amene anachitika amene asadakhutitsidwe amene anapangidwira hando. Koma ndikukhulupirira kuti ni ma program amene tikupangawa, ma awareness amene tikupangawa ndi ma partners athu amene tinawo limodzi panowa, komanso ndi ma cases amene tikupanga hando athandiza kunena kuti public trust should ichidwe install again. Afunsani ku Malawi Police mumathandizadi anthu mmene akuyembekezera, chifukwa anthu akumaoneka ndithu kuti umatatirayeso nthawi mwina kupita ku station bwanji mwina tingochita mmene tikuganizira kuti mwina nkhani tithane nayo konkuno. Zikomo kwambiri ndinene kuti management ya Malawi Police Service itaona kuti mwina pali gapo imene kupangisa kuti pakhale makesi za mob justice, inapanga ma initiative ambiri kuphatikizapo kukhazikitsa office ya Professional Standards Unit, komanso pali anzathu a community policing amene amapezeka m'madera monse kupanga misonkhano kuwaphunzitsa anthu kuipa kwa kutengera malamulo m'manja mwawo. Andibe ndinene kuti ndi kubwera kwa office yathu komanso kumene office ya ICC anthu akumapeza mpata olumalo umene angakasiyeko nkhawa zawo. Chimene chapereka ngati window yoti mwina tichepetseko kuchitidwa mob justice umene unali kwambiri masiku ambuyo. Situkana kuti panopo mwina kuchitidwa ulipobe ndithu pang'ono kuphunzitsa anthu makhabe pang'ono mwinanso ngati program ndi chimodzi mwa zimene zachitika kuti anthu azidziwa kuti Malawi Police Service imagwira bwanji ntchito, IIC imagwira bwanji ntchito, komanso ndi mabungwe ena amene alipo kuphatikiza ku makoti. Nthawi zinabe anthu amatha kutengera malamulo m'manja mwawo pazifukwa zoti mwina mbali ya polisi sikuphunzidwa kwenikweni, komano ndi nkhani yoti ife tiaphunzitsa anthu kuti mlandu umayenda bwanji. Akapanga report case ku police aipange follow from the stage imene apanga report azitsata mpaka ikathe ku court. Nthawi zina pamakhala kuti anthu apanga report case ku polisi koma sakuipanga follow kapena umboni sukubwera. Zimene zimapangisa kuti nthawi zina makoti apange acquit ma suspect amene mwina panali nkhani yomveka. So tikumayesa kumaphunzitsa anthu kuti azidziwa ubwino oipanga follow nkhani, ubwino so ukapanga report ku polisi, ubwino so ukaperekera umboni ngati umboni olipo malo mongobisala kuti apolisi adziwaopa, apolisi sangangolota. So bala watu khanga kukulira kuti abe kuti mwina chitidwe mene wa mob justice tikuchepetse. Zomwe kwambiri afunsani kuoneka kuti palaini pali ena tisanapite ku Malawi Human Rights Commission komanso ku office ya Ombudsman tione kuti pa chabwino mwina tikudikira kuti tilankhule ndi ena. Pali uthenga apa tinima uthenga ndithu angapo. Uthenga woyamba a Julius Banda kuchokera ku area 23 akuti kuchuluka kwa mastepe komanso kukhalitsa osapanga release shortlist ya qualified candidates after receiving applications for recruitment in Malawi Police Service kumapereka mpata wa chinyengo chabwino. Imene ndi uthenga umene atumiza anzathu amene wanda Julius Banda. Koma palaini panso palena. Hello. Takulandirani ndi manja awiri mprogramu ya Kumvetsa za ICC. Dzina ndi kumene mukuimbira telefoni. Peter Bandawe kuchisi. Apita Bandawe, funso lanu ndi lotani? Solanga lulukira katika sistema za bwana mendio. Ati ndene bota justice ujauruzika swaiza wili. Zumatera mwina milandija kono kumuzi. Era kongo panchirana mwa chinyengo apo tisaja mfuiro wogamba. Ukera so ukozi wagamula. Kurenga mamboni ogoza mwina yoveka. Mambono shari mwana chakila kumuti, tasipegirina chakila kumuti, kuma mamboni wa vizuri mwana nyongezira. Akakamani vila sancho. Konika ndithu kuti Apita Bandawe sitinathe kumaliza bwinobwino kuti afotokoze bwinobwino kuti kodi nkhani kumakhala yotani. Ndikukhulupirira kuti Bandawe mwina mutiimbiranso telefoni kuti timvetsetse bwinobwino. Hello. Hello. Takulandirani ndi manja awiri mprogramu ya Kumvetsa za ICC. Mutha kukweza kumawu kuti tikumveni bwinobwino. Dzina ndi ndani? Okay, ine ndi Moses Phiri. Moses Phiri mukuimbira ku telefoni? Mukuimbira kwa chisapo. Funso lanu ndi lotani? Ndikumveka mimi buka. Pamene mukumveka ndithu Aphiri. Abwino.
Ineyo program imene ndakuti ndikukondana nayo kwambiri chifukwa chakuti yatsegula nzeru anthu ena. Halo ndikukumvani ndithu aphiri. Chifukwa chakuti anthu ambiri avulala ndi apolisiwa chifukwa choti anthu ena chifukwa chakuti iwo ndi apolisi amautenga udindowu udindo akakhala nawo amautenga malamulo amatenga m'manja mwawo ngangati iwo munthu wina palibe kotafuza kupita chifukwa kuti tiyendeyende ndi anthu ambiri amene anavulala ndi apolisi ena amene amagwira ntchito mophwanya malamulo. Mwa njira ina ndimafuna kuti limenelo linali funso kwa abwanawo kuti kodi pali apolisi ena apezeka kuti iwo akugwira ntchito koma apezeka kuti munthu waledzera. Amene ujayo nzodziwikiratu kuti sangakwanise kugwira ntchito chifukwa pa ntchito yake anatokumana ndi munthu wina watirayo pali chinthu chintchito ine amene afuna kupanga akugwira ntchito mophwanya malamulo chifukwa kuti munthu waledzera. Then ndimafuna nditadziwa pamenepo kuti kodi munthu wotereyi kuti akugwira ntchitoyo molakwika wapezeka ndipo munthu apezeka kuti waledzera. Ameneyo nkupanga naye bwanji chifukwa nthawi imene akhala kuti mwine zimene apezeka kuti munthu wamuvulaza kuti yenje ntchito imene akugwira ndimo umene ali nawo sanaloyenera kuti apite ku ntchito koma chifukwa kuti waledzera amakapezeka kuti kagwiridwe kake ka ntchito kakukhala kosiyana. Then ndimafuna nditadziwa kuti kodi anthu amenewa mchitidwe wake ndikupanga nawo bwanji. Chabwino aphiri tathokoza kwambiri potimbira telefoni. Tili ndi afunsani kuchokera ku Malawi Police Professional Standards Unit amene ayankhe funso lanu. Tathokoza kwambiri potimbira telefoni. Zikomo. Chabwino afunso ndimenero kufunsa nkhani ya kuti ena mwina achitako bibida koma kugwira ndithu ntchito nkhupira kuti afunsani ayankhapo pa nkhani imeneyi. Kodi mafati bwerere tisanapite ndithu ku funso limeneli nkhani imene timakamba imene yokhuza ndithu trust imene anthu ali nayo mu mabungwe kapena nthambi zosiyanasiyana zimene zikuthandiza anthu. Tiyambe ndi Malawi Human Rights Commission ndemanga yanu ndiyotani kena kutipita kwa Mande. Zikomo kwambiri chance unalongosola kumwachisazo kuti anthu mwina amatha kutengera malamulo m'manja mwawo mob justice jamwina munthu woti kaya anapanga china chake kaya anaba amugwira wakuba ndi kungomupheratu komanso chisazo china chabwino chance pakati apa ngati nziko mwathu muno taonanso kuti azizathu akuluakulu ajamani ma senior citizens pa chizungu akuchitidwa nkhanza zosiyanasiyana mwina kumenyedwa kumene kuphedwa kumene katundu wawo kuonongeka zimenezi zakhaso zikuchitika kuti anthu ndithu kutengera malamulo m'manja mwawo. Nkuona kwanga ndikuona ngati kuti mwina makamakaso kubwera kwa technology mwina tikhoza kupereka chisazo cha social media zikukwerezeranso kwambiri mchitidwe umenewu. Chifukwa chani? Chifukwa kwambiri ndichonena kuti zinthu zikakhala kuti zachitika zikangochitika nthawi yomweyo zimakhala kuti zafalisidwa wina aliyense wazidziwa kuchokera pa social media paja. Ndiye kwina kwake kukangoti kwachitika chinthu akumatengera kuti azathu akuti kwakuti anapanga zakuti ndiye nawo ajaso akumapeza kuti akupangaso chimodzimodzi makamaka mchitidwe womanamizira akuluakulu kuti ndi amfiti umenewu ndithu ukuwapweteketsa makolo athu amene ali achikulire. Komanso china mwina tikhozonera kuti ndikuona ngati kuti chikhalidwe chathu zikhulupiriro zathu za madera athu amene tikukhalawo mwina nthawi zambiri anthu kumamidziko kumakhulupirira kuti munthu akangofika poti wakalamba basi tikumamuganizira kuti ndi mfiti zimene sizili choncho ayi sizili choncho. Komanso ndikuona ngati kuti mwina maphunziro anthu aja kuwaphunzitsa mwina tikukhanga kuti tikuchepedwerako pa nkhani ngati imeneyo kuti tipangeleza awareness anthu aziwe kuti munthu amene ali woti ndi wachikulire ndi munthu ngati wina aliyense tisamunamizire kuti iyeyo mwina ndi fiti kapena ndi wotani iyayi zimenezo sizabwino. Ndi munthu ngati wina aliyense mmene amatani mmene timayenera kukhalira ndi anthu oti anakhala komanso athandiza kwambiri pa chitukuko cha dziko lathuli ndi anthu oti tikuyenenso kuwalemekeza ndithu maufulu wawo nawonso
tialemekeze, tisatengere chifukwa choti afika pa age inake nde tiaganizire kuti ameneyo andamfiti. Zinthu zimene zizi sizikukhala bwino. Mwinanso china ngati imene mwina anafotokozerapo anzangawo kuti mwina kuchedwesa kwa the justice delivery system kapena kuti chilungamo chionekere. Mukudziwa ino kuti timakhala ndi ndondomeko zingapo pofikira kuti munthu apeze kuti wapeza chilungamo. Nde nthawi zina mwachitsanzo ngati anzathu apolice amene kuti akamanga munthu ayambepo kupanga ma investigations afufuze. Nde ma investigations samatenga tsiku limodzi, amatenga ndithu kanthawi. Nde mwina nkuona mwa anthu amaona ngati kuti akuchedwa, mwina apolice akuchedwa, kenaka munthu ngati wapalamula azingothana nayo mwayowoka kudzera mu mob justice. Zimene zili zinthu zoti ndizolakwika. Tiyeni ndithu tionetsetse kuti malamulo azigwira ntchito. China chilichonse dziko lino limayendetsedwa ndi malamulo, ndipo tikuyeneranso kuti malamulowo tiyalole kuti agwire ntchito. Mwina mwachidule chase ndikhoza kulankhulapo moteromo. Zikomo kwambiri Chilalo. Mande nkufuna kuthirirapo ndemanga nkhani ina imene ndithu anthu amakhala kukamba nthawi ndi nthawi ndi akuti zinthuzi zimachedwa kwambiri, ndondomeko zikuchuluka kwambiri, kudikira anthu amadikira nthawi yayitali chifukwa chake mwina amangoti bwanji tingoona kuti tichita bwanji. Onadi chifukwa chakenso mukaona malamulo amene amayipatsa mphamvu ofesi ya ombudsman, madandaulo ena amene amabwera ku ofesi kwathu ndokhudza kuchedwa kulandira thandizo ku maofesi aboma. Tikukamba papa nkhani yona zoti anthu amapezeka zoti awatengera malamulo m'manja mwawo. Kodi gwero lenileni ndi chani mene tikukambiramo kuti mwina anthu atachikhulupirira? Kodi chikhulupirirocho chatayika ifwa chani? Mwina ifoti ndondomeko zina pogwira ntchito zimakhala zoti zikutani sizikutsatidwa bwinobwino. Nde ifeyo ngati ombudsman kodi tikuthandizirapo bwanji pamenepo? Chifukwa chake no tikunena kuti ombudsman aja amatulutsa zigamulo mwina mmamva pafupi kwatuka chigamulo ndipo mmakhala recommendations kapena mfundo zoti nthambi imene ili yokhudzidwa yabomayo, in this case mwina ya police, kuti konzani izi ndi izi. Andifundo zija zikakhala zoti zikutsatidwa, ndondomeko zimene ombudsman apanga recommend zikutsatidwa, timaona zokuti pang'ono chikhulupiriro chimene anthu anachitaya chimatani chimabwereraso. Zitha kuthandizira kwambiri kuti anthu ayambireso kuyikhulupirira polisi yawo, kuti ngakhale mwina makesezi ena ngati amene akupita kwa ICC zikutani ndifuna ndatsimikizira Malawi kuti zigamulo zimene zinaperekedwapo kale kwa ombudsman zokhudza apolice ndipo ndondomeko zake zinaperekedwa, ma recommendations zinaperekedwa, ombudsman akutsatirabe kuti tionetsetse kuti nthambi yathu ya polisi izitsatire ndi cholinga choti tikonzebe zinthu zija. Andi makesezi za mob justice ngatapangidwa record mwakadandaula kwa ICC, mwadandaula kulikonse kumene mungadandaule, ombudsman ibwerapobe kuti tione administrative aspect kuti kodi akuthandizani mwachangu, akuthandizani moyenerera, kusonyeza kuti kugwira limodzi ntchito kumeneko nkopitirira ndithu kofuna kuonetsetsa kuti Malawi akulandira chilungamo moyenerera komanso pa nthawi yake. Zikomo kwambiri. Titengapo matelefoni angapo kuti sitiperekenso mpata. Panali funso limene lapita ku Malawi Police. Tionenso apa pa ma text message tili ndi mafunso ndithu kapenanso ndemanga zingapo zimene zikuchokera kwa omvera athu amene akutsatira programu iyi. Nambala zathu ndi zomwe zija 0991158841 kwa inu amene mufuna kutumiza uthenga, ndipo 0991525252 kwa inu amene mufuna kuimba telefoni. Hello. Mwaswera bwanji? Ndaswera bwino ka inu? Ndaswera. Tikudziweni kuti mukutiimbira telefoni kuchokera kuti? Ndiyimbira foni ku area 36. Area 36. Jafari Nkanda. Jafari Nkanda, funso lanu ndi lotani? Ine funso langa ni lotere. Pali siku lina ndimalowa ntawunimu pakali mulanga. Simadziwa kuti nsonko unatha ya. Yadazandigwira pasi company paja. Amandandiuza kuti nsonko gamuranu watha. Ndende simadziwa kali kose ndipita ku office ndagwira ntchito. Nde upeza kuti amatasi ajapani paja ndilimbikira kuti mpaka ndipeke ndalama ya pocket money. Inepo anakanda pene pajapo ndakantha itali mpaka ndimenya police 4. Mpaka ndiumalisa
pano mbali nayo sindi kumva kuti mbali mozili nechikanda chakucha kuchipatala natenga nthawi imeneyo anandiyendera ku polisi omwewo kupita ku mtawuni kuchen pa polisi headquarters yapalilongweza bridge ndiye kuyambira nthawi imeneyo langu ipo ndankhani ja asilikali waja mpaka kuzafika mpaka lero pano patha zaka almost zaka 10 aipondeza nkhani ichi ankanda munakadandaula polisi yake yakuti polisi ya Old Town pa area 3 ku Old Town area 3 ndiye pano anandilumalisa chikanda chakucha umboni chakuchipatala cho ndilumalisa ati ndinacho pano koma kuti ndipite kuti ngapite kuti kumandiswa kupita fuka polisi amene amukuyipondesa nkhaniyo kuti amwe akadandithandizayo kuti azimango tipita ku court mpaka na lero wawo adampondere anambisa icho bwino kuti department kamene asegulaga amalipirisa kapena asalipirisa ndiziwe benzo kuti tiyese kudandaula mbali imeneyo icho bwino ankanda nkhani yanu ndithu yamveka tindi akuluakulu mu studio muno kuchokera ku Malawi Police, Malawi Human Rights Commission, Ombudsman komanso Independent Complaints Commission ayankhapo ndithu pa nkhani yanuyi ndipakali panopa kuti nchitchula mayina kwanithandiza kuti mpaka na mundithandize ne mayina ndikuchulirani onse ana adali 4 munthawi imene amadimenya kuti mpereke 20,000 chifukwa ukana mayina onse nalembalembani nawo ine 20,000 imene inali kuti mukupereka ngati pocket money inali pocket money chabwino nditu ayi nditathokoza kwambiri ankanda kuti munatimbira telefoni zikomo kwambiri chabwino amenewo ndi a Jafari Nkanda kuchokera ku area 36 palinso uthenga wina apa umene kuchokera kwa Aslivia chonena kuchokera kudowa tathokoza kuti pa programu pamabweretsa nthambi zosiyanasiyana zimene zimatithandiza kuti tifufuze milandu yosiyanasiyana kodi ukapereka mulandu wako amakhala ndi nthawi imene akuyenera kubwereranso kwa iwe kudzakuuza kuti mulandu uja watha anzathu ako ombudsman anthu amanena kuti zigamulo zanu anthu samazitsatira mukuchita zodani kuti zimene mmanena zitsatiridwa chifukwa malipoti anu ambiri amakhala othandiza ndiyankheni uthengawo wathera pamenepo palinso uthenga wina zosangalatsa kuti apolisi akubwera poyera masiku ano ndikumalankhula ku mtundu wa Malawi komanso kuyankha mafunso tikuyamikireni kwambiri ndipo zimene zimpitirize pa nkhani zosiyanasiyana zimene zimachitika mdziko muno amene wangoti nda Yeroman kuchokera ku Mangochi ndikhulupirira kuti mwina tipereke mpata kuti tiyankhe komwina mafunso amene afunsidwa pakadali pano ndi amba ndafunsani kuchokera ku Malawi Police pali nkhani ndithu ziwiri zimene zabwera apa ena anofuna za kudziwa zoledzera kuti apolisi ena kumakhala oledzera amene anali Moses Phiri Jafari Nkanda afotokozapo nkhani yawo yoti anamenyedwa kamba kuti amayenera kupereka pocket money zikomo kwambiri choyamba ndiyambire ndi nkhani ya Moses Phiri akuwa chinsapo kuledzera munthu pa ntchito iliyonse ndi mulandu andi mukaona ndithu wa polisi kuti ali pa ntchito koma waledzera ameneyo ndithu walakwisa waphwanya malamulo a ntchito ya polisi malo aliwonse amene wa polisi wagwira ntchito pamakhala ka officer in charge kaya wachiwiri wake kaya ndi palichoni pamakhala commissioner of police kaya pali ma grade osiyanasiyana ndi udindoso wa Amalawi kukapanga ripoti zimene aona zimene wa polisi wawo akupanga sizinthu chabwino kuti munthu akapezeke ali pa ntchito pamene wamwamowa chifukwa ntchito yonde kuti sigwirika mmene imayenera kugwirikira mmene wanena kale akhoza kuchita ngozi anthu wavulaza chifukwa ntchito ya polisi amagwira ndi zida tiyerekeze wa polisi wamwamowa wanyamula ngati mfuti ndi kuti akhoza kulakwitsa so ndi udindo watonse ngati Malawi tiziona polisi yathu mmene ikugwirira ntchito tiatsine kokhuta akuluakulu amene ali pamalopo amene amayang'anira apolisi amene ali pamalopo pamene pacha kulikonse kumene anthu amagwira ntchito pezeka kuti mwamwamowa nthawi ya ntchito ndi mulandu Jafari Nkanda pepani kuti manena kuti anakumangani pasi division ifua cha nkhani yakuti munalibe driving license ndi mpaka anafika po kumenyani for makana kupereka 20,000 ya pocket money zimene zonse ndi ntchito ya polisi sizikuloledwa simayenera kupereka ndalama ya pocket money kwa polisi apolisi amalandira mwezi ukatha inuyo mmayenera kupereka ngati palali mulandu woti mulibe license kapena insurance mmayenera kupereka ndalama ndipo mmayenera kulandira receipt kuchokera kwa apolisiwo
risiti kutanthauza kuti ndalama zapita kuboma osati ndalama kuti mwapaseni wa pocket money imwe mwagulire pocket money apolisiwo zimene zosaloledwa. Mafotokozanso kuti munakapanga ripoti ku area 3 sindidziwa kuti munakapanga ripoti kwa ndani. Area 3 kuli ku police station kuliso ku region kuntunda kuja ngati kweneko munaona kuti simunathandizidwe mene mukufotokozera komano iniyo mulavulala mwati munalumala apolisi mukwadziwa. Ku area 3 koso office ya professional standards unit ilipo maofficers athu alipo kumeneko komanso kumene mmakhala inu ngati ku area 36 ndiku kumene tachokera ife ku area 30 sipatali khomo la polisi ndilosegula. Ngati nkhani yanu ili mpepa la kuchipatala muli nalo bwerani kuti tizamve nkhani yanu tione kuti chinavutani chani kuti chilungamo chioneke. Pa nkhani ya Silvia chonena feedback ife office kwathu ngati PSU timona ngati feedback is very important. Munthu ngati wa dandaula mwina yeye pazifuka zina sakutha kubwera kuzafunsa nkhani yake ili pati feedback imakhala kufunika kwambiri. That's why tikamatenga statement ya munthu timayika poso phone number ija ntchito zake zakuti tichite contact munthu yomwe tikumufuna either ku court olo kumuuza stage ya nkhani imene ikuyendera. Komabe ndi udindoso wa aliyense amene wadandaula kuti azipanga follow nkhani yake ku polisi kumene wakadandaulako ali ndi ufuluso kuwafunsa bwana amene akufufuza nkhaniyo kuti apeze phone number yawo ngati ali busy atha kuyimbira phone kuti adziwe kuti nkhani yanga ija ikalowa court liti kapena nkhani yanga ija atha bwanji. So feedback ndi yofunika kwambiri kuti tapeka feedback sipazakhalanso kukayikirana kulikonse pakati pa members of the public ndi ife a police. Zikomo kwambiri. Paninso uthenga wina ndikukhupira kuti ukufananirako ngakhale sanatiuze dzina lawo kuti ni ndani koma namba yawo ndi 0994463219. Ine ndikufuna ndifunseko kuti kodi munthu ngati wapita ukapereka report ku polisi koma apolisi sawakuthandiza umayenera kutani? Ndafunsa zimenezi chifukwa ineyo ndakadandaula za vuto lina ndi anandiyitanitsa tonse ukambirana tinakambirana koma tinapatsana masiku koma kuchokera July mpaka pano sizinathekebe. Kuwafunsa apolisi kuti zili pati amangoti ndinali busy ndesi ndikudziwa kuti ndingakanene kuti ndithandizike. Uthengawo wathera pamenepo. Palinso uthenga wina umene uchokera kwa Grayson amene wakutitumizira uthenga kuchokera ku area 25. Timafuna apolisi atiunikire kuti kodi zopereka ndalama pa nsewu munthu ukalakwa ndi zoyenera. Komanso tipemphe ku polisi kudzera ku professional standards unit kuti mwina apolisi mwaonjezereko malipiro chifukwa zina zimene zikumachitika pa nsewu nkamba kuti mwina ndalama zimene akulandira ndi zochepa. Chabwino amene wanda Grayson amene akutitumizira uthenga kuchokera ku area 25. Tithokoze poti kwabwera mabungwe ngati awa nanga poti apolisi amabisana pofuna kutetezana. Inu muli ndondomeko zanji kuti wapolisi olakwira lamulo azimangidwa kutinso munthu wadandaula athandizike? Ine chifundo kwa Chawale kumponera. Ndipo uthenga wina apa kuti tikufunisisa kuti pakutha pa programu atipatse manambala amene tingathe kumwayimbira chifukwa mwina mpovuta kuti titha kupita ku station kuti tikathandizidwe koma mwina anzathu aku area 30 ku ombudsman komanso Malawi Human Rights Commission ndi ICC atipatse manambala amene tingathe kuwapeza mosavuta. Chabwino mwina tilekezeka pamenepo nkhani ya mauthengayi tipereke mpata oyankhapo. Panali nkhani ine yokhuza ku ombudsman nikhupiranso kuti mwina zanga mufuna kuthirirapo ndemanga pa nkhani yokhuza Jafari Nkanda kapena tiyambe ndi anzathu aku ombudsman. Chabwino zikomo kwambiri chance. Tithokoze kwambiri Mai Silvia chonena kuti ayamikira ndithu mmene nthambi zosiyanasiyana zikugwirira ntchito mdziko muno kuphatikizapo office ya ombudsman. Ndipo anena kuti iwo anaona kuti zigamulo zambiri zochokera ku office ya ombudsman mwina sizitsatidwa. Ndizoonadi kwa nthawi yayitali kuti pakhala pali dandaulo limenelo. Ndipo titaona kuti imene timati compliance rate kuti anzathu nthambi zaboma maunduna kapena kugwira ntchito mboma satha kutsatira bwinobwino zigamulo zochokera ku office ya ombudsman. Panakhala ndondomeko tinazapeza kuti ambiri kuna chifukwa chakusamvetsetsa kuti kodi office ya ombudsman ilipo chifukwa chani ndipo cholinga chake ndi chani. Ndiye tinakhala ndi nthawi ndithu kwa chaka ngakhale panopa tinakhazikitsa strategic plan yathu yofikira mpaka na 2027 kuzindikiritsana tokha mboma kuti kodi ifeyo a ombudsman cholinga chathu ndi chani, kodi nkungopeza na mistake kapena ndikukonza zinthu. Ndiye chiyambire ni ndondomeko imeneyi yopangana engage taona kuti zinthu zayamba kusintha chifukwa pali kumvetsetsa
kwa mmene ofesi ya ombudsman imagwirira ntchito. Ndiye mayi Silvia chonena ife timati zigamulo zija zikatuluka timakazipereka kwa nthambi zimene zikuyenera kuzitsatira, timakhala ndi masiku ndithu kuti pomafika masiku mwakuti mukhale mwachita zakuti zakha zonse zikuchitika timalembanso makalata okumbutsana. Koma zikafika kuti zawonjeza kwambiri malamulo amatipatsa mphamvu oti tinenere bungwe lija kandi nthambi ya boma ku parliament, chifukwa malamulo anayipasa mphamvu ofesi ya ombudsman kuti tithomaka anenera ndithu amene sakutsatira zigamulo zathu ku nyumba ya malamulo. Koma pakali pano tinenetse kuti zinthu zayamba kusintha, ambiri ayamba kutsatira zigamulo zochokera ku ofesi ya ombudsman. Zomwe kwambiri Mande, ndibwereranso kwa afunsani foti panabwera mafunso ngapo awiri ndikhulupirira inalo finally ngati pempho inalo ndotatu mwina mutaganizirako nkhani ya malipiro akuti mwina zina zimene zikuchitika pansewu mwina zitokhala ndithu kuti malipiro ndochepa. Sikoyamba nkhani imeneyi kubwera mpulogalamu ino ndikhulupirira ndithu kuti inabweraponso nthawi ina yake, koma pa nkhani ya pansewu akufunsa kuti kodi pansewu ndipoti anthu atha kumalipira ndalama pompo. Zikomo kwambiri. Tiyankhe choncho kuti pamene alili malamulo panopo ndiye kuti ya traffic akakugwira pansewu ukuyenera kulipira pompo. Komano ndikudziwa kuti malamulo amenewo akukhanga afuna kusinthidwa posachedwa kuti mwina munthu akapalamula azikalipira asalipire pompo akalipire mwina patapita masiku. I think minjira imeneyo mwina izakhala yothandiza kuchepetsa mwina mchitidwe olandira ndi kupereka ziphuphu, chifukwa mwina zimene zimabwera chifukwa kuti pali kusinthana ndalama pamanja. Komano pakali pano nene kuti malamulo athu amene alili boma amene lakonzera ndi kuti munthu akamugwira pansewu akuyenera kuti alipire sport fine pompo alandire receipt azipirira ulendo wake. Zimenezo ndi zoti malamulo ovomerezeka ndi boma. Of course nenenso apo kuti nthawi zina pemba makhala kuti kuika kuti mwina munthu alibe ndalama kapena ali ndalama mu mobile phone pena pake zinachitikapo. Komano management kuzoona zimenezo kuti tione kuti zimenezo zomwe azileseretu ngakhale kuti kani kwada kandi usiku munthu alibe kashi akafunefune ndithu ndalamazo apereke imene fine ilili kusiyana kuti anene kuti ndilipire fine pa air man zikumasokoneza ntchito yathu ya police pakupereka room for some dubious transactions. Tinenso kuti ena manena kuti nkhani kuchedwa kuyambira July mpaka na pano nkhani sikutha nkhani mine timadziwira malamulo amene alili mandate ya police ndikufufuza nkhani kutengera nkhani ku court. So ngati nkhani mwina sikutha patokhala ma factors ambiri amene akupanga contribute nkhani isathe. Nkuteka kuti mwina nkhaniyo ili ku court nawonso akoti amendera ma program awo sitingachite kuapanga push ndiye kuti timadikirabe amene nawonso kalenda yawo imene ikuyendera. So pakhoza ma factors ambiri amene angachite contribute kuti nkhani isathe. Mwina ndi apempha amene apereka dandolo imene kuti apeze nthawi akakumane ndiwo mafusa za UPSU achite follow nkhani kuchedwa chifukwa chani kuti mwina atatero pamene tikapezeka yankho lenene mwina magezi chifukwa zake zosakwanira yankho lake lizapezeka pa nthawi imeneyi. Zikomo kwambiri. Mwina ndiwerenga mauthenga amene talandira pakadali pano kenako tipempha kuti titsirize program yathu fanika ona nthawi apakoneka ndithu kuti tikuyenera kuti timalize program iyi. Kuchokera kwa Kumvetsa iwo akutitumizira uthenga kuchokera ku Mangochi akuti iyi ndi program yabwino yoti tizilankhulana ngati nzika za dziko lino makamaka pa nkhani ya madandaulo okhuza polisi. Ndikukhulupirira kuti anthu akapereka madandaulo amenewa azithandizidwa. Ndimafuna nimvetse kuti kodi pali zotani kuti mabungwewa asamasokonezane pa zochitika zawo. Ndikukhulupirira ndithu kuti nkhani imeneyo inafotokozedwa koyambirira kwa programu iyi. Masekesa kuchokera ku Lilongwe iwo akuti programu yofunika kwambiri tikupempha kuti Independent Complaints Commission nawonso atithandize kuti tizitha kugwira ntchito moyenera makamaka mabungwe osiyanasiyana amene akugwira ntchito ngati imeneyi. Ine ndine Innocent Masekesa kuchokera ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo uthenga wina umene atitumizira amene wandi angoti Elda chabwino. Elda kutitumizira uthenga kuchokera ku Mitundu. Uthenga umene akufunsa kuti kodi Independent Complaints Commission maofesa awo ali kuti ndipo kuti tingathe kuwapeza boma lililonse atipatse nambala yawo.
chabwino nkhupira ndithu kuti nkhani ya nambala imafunsidwa programu iliyonse, koma chifukwa cha nthawi ndimafuna ndiyambe ndi afunsani kupita kutsogolo kuno. Inu chiyembekezo chanu nchotani ngati professional standards unit, mufunitsisa ndithu kuti zinthu zitafika pati makamaka nkhani ya madandaulo amene anthu amakhala nayo? Zikomo kwambiri. Ife ngati Malawi Police Service ngati organization timafuna ndithu kuti ubale wathu ndi anzathu ICC komanso mabungwe onse ukhale wabwino kwambiri, kuti tizigwira ntchito ngati tizigwira ntchito limodzi, kuti cholinga kuti tithandize onse anthu a dziko lathu la Malawi. Ndili chikhulupirira kuti tikagwira bwino ntchito ngati limodzi ngati ana amodzi ndi kuti tithandiza Amalawi onse, ndipo ma cases a mob justice kapenanso ma complaints amene amabwera achepa kuti achepa completely. Then it's our prayer kuti anzathu Malawi Human Rights Commission, Ombudsman komanso ICC tigwira ntchito limodzi mokomera mtundu wa Malawi. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri. Amenewo ndi Superintendent Mark Funsani kuchokera ku Professional Standards Unit Malawi Police Service. Tathokoza kuti munapeza nthawi kuti tikhale limodzi pa program imeneyi komanso kuyankha mafunso osiyanasiyana kuchokera kwa omvera athu. Chilalo mutsiriza motani kuchokera Malawi Human Rights Commission? Zikomo kwambiri chance. Inenso mawango omaliza ndiwongopemphaso kuti ifeyo ngati mabungwe amene timathandiza Malawi mosiyanasiyana kuti tipitilize kugwira ntchito limodzi, chifukwa pa chichewa paja pali mawu amati mu umodzi muli mphamvu. Ndi chikhulupiriro kuti tikapitiliza kugwira ntchito limodzi titathandiza Malawi kuteteza komanso kupitisa patsogolo maufulu wawo osiyanasiyana. Tikuyenera kudziwa kuti pa nthawi imene munthu waphwanyiridwa ufulu zimakhalanso zinthu zovuta kwambiri kuti atengeko gawo pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko cha dziko lino. Ndiyeno ndichoyenerera kwambiri komanso chofunikira kuti tigwirane manja pogwira ntchito imeneyi, komanso makamaka tiapempheso azathu kunjako Amalawi eni ake kuti akhale omasuka, akhale ndi mpata ngati china chilichonse chachitikira kuti akwanitse kutifikira, ndipo akatifikira tizawathandiza monga amene tiyenera kuwathandizira monga mwa malamulo a dziko lino. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Amene ndi Rasford Chilalo kuchokera ku Malawi Human Rights Commission, you and Principal Disability and Elderly Rights Officer amene amachita ndithu nkhani zofufuza. Mande kuchokera ku Ombudsman. Ine ndingogwirizana ndi anzanga kuti ndife osangalala ngati ofesi ya Ombudsman ndi mgwirizano umene tili nawo ndi mabungwe osiyanasiyana, andi kubwera limodzi pa program ngati pano ndi umboni umodzi wa mgwirizano umene ulipo, ndipo tikuzindikira kuti izizi zikapitirira tizakwanitsa kuthandiza ndithu Amalawi kuti maufulu awo alemekezedwe, komanso kuti azitha kulandira mathandizo oyenerera mu nthawi yake molemekezedwa mu nthambi za boma zosiyanasiyana. Ndimangofuna ndinenepo kuti ngati ofesi ya Ombudsman ndi bwenzi lanu Amalawi, ndipo pakali pano tinapanga ubale wabwino kwambiri ndi nice kuti kumudzi kumene muliko kumene simunaona ofesi ya Ombudsman mukangopita kwa munthu wa nice ngati muli ndi dandaulo lokhudza ofesi nayo yonse ya boma adzakuthandizani, simukusowekera kuti mubwere kulilongwe. Ndiye pakali pano ndife okondwa kuti ICC ili pano, MHS ili pano, ntchito zathu zikuyenda bwino, tikugwirizana bwino, komanso tilokonzeka kuwatumikira Malawi motsatira malamulo a dziko lino. Zikomo kwambiri. Amene ndi Mande Pondani amene ndi mneneri ku ofesi ya mtetezi wa anthu Ombudsman. Tathokoza kwambiri kuti munapeza mpata kuti tikhale limodzi pa programu ino ya Kumvetsa za Independent Complaints Commission. Pomaliza penipeni zanga ina mafunsa pa kuti kodi nambala akuti mpereke nambala tisanamalize programu. Sindingachoke pano ndisanapereke nambala. Amakupangi konde nimapanga business ya somba. Nde business yangayo yumani ithandiza ndithu nimapindula pano panagulapo mbuzi, nagulapo abaka, nkhuku nagulapo 5. Moti kukhomo kwathu kwa zinthu ziyenda bwino zasintha ndithu. Ndalama zimene mudakongola zinaliso kwana ndalama zingati? 100,000. Kwa pano pambuzi nagula, komanso ngongoleyo naibwezako nabwezako 50,000 ndi kuti yakhala 65,000. Nde kuti kupatulako pa ziweto zimene mwagulazi ndi mmene mwafotokozeramo paliso business yanji imene mukuchita? Pano magulitsa sombazo. Mumagulitsa somba ndi ndalama za somba zimene mumabwezera ngongole? Imene nimapangira. Ndithu. Chabwino. Mtungulu zija.
Steven Kandambo. Ineyo pandalama imene ndarapa kugulu. Pandalama imene ndarapa kugulu ndipanga business. Business imene ndimapanga ine ndimagula mbewu kugula ndi kugulitsa. Mbewu imeneyi ndinayamba ni 300,000 ndimagula ntedza komanso chimanga. Mukudziwenu chaka chino zinthu zavuta kwambiri. Tumathamingira kumene kufunikira kwambiri. Chaka chino chimanga chili pa mtengo odula kwambiri. Timagula chimanga kuno kwa Mwasambo, timapititsa madera zathu ku Ranofu komanso kubenga kumene kugulidwa milengo yabwino. Ndepa ndalama imene ndatenga kugulu 300,000 given kuti interest inali 60,000. Ndamawo nimangopereka interest mwezi uliwonse. Cholinga choti ndalama pamene idzafike nthawi yoti